uli denggan alanjang gugut tei ala holong satu hatta di atong marsangak matu hatta di ulau teserion dihamui bebere nami masailas rohanami di gokko jojo muna nunga sahat tami di jolo jabuna marapak ngajolon marlas ni roha mabolas ni rohanami mangabailas ni rohamuna di tikio alanima bere lumobi ma di beberekku na tongodo pe di bagas parsahiton gabe tulah tangyangmu hami tulangmu tua mata mertua di bata asa di tu hatta di bebere namar sahid hahi pason nama noktong tujulan narion asa toktong hamu hami marlas ni roha alanima bere na burjudo tamu iberekku nunga disok kami saluhurna akatulang mangihuk muna patuduh las ni rohanami alanima donon nami madihamu ate asa atur halupang mapatugutug lobu atur hati tima patugutug horbo neng pengging saruma tua mah motok peri pahopu satu nomor nini satu nomor nono emma tutu hamu buat pahopu kami ya doa kami kepada Tuhan untuk kalian di mana kalian dalam satu hari ini sudah membentuk keluarga yang baru. Kiranya Tuhan memberkati. Apa kalian yang pinta, Tuhan memberikan. Atong dohon nami songon hatane tua-tua. Bitang nama rul numiri skopun somorop. Maranak mamotong diri. Marboru matong torop. Songon ipi hata sian hami tulang muna. Mulai ate ma itu hatta.